Ekitabo ky'Enfumu eshuura 18. Oyetaanisa n'abandi aba naasherura ebye wenka, kandi aba ayangire obwengye bwona obuhikire. Omushema tashemerererwa kwetegyereza, kureka ashemezibwa okugamba ebiteekateeko bye. Ku haija obubi, n'okugaya kwija, kandi emitwarize mibi ereeta okuhemuka. Ebigambo by'omu kanwa k'omuntu ni nk'amaizi maingi, kandi enshuro y'obwengye ni nk'omugyera gurikuhimintika. Ti kirungi kugwera orubaju rw'omubi omu rubanja, nobu kwakuba okwita orubanja rw'ohikiriire. Ebigambo by'omushema bireeta entongane, kandi orurimi rwe rumuteeza enkoni. Akanwa k'omushema kamucwekyereza, n'eminwa ye niyo emugwisa omu mutego. Ebigambo by'abahwihwitsi ni nk'ebyokurya ebinuzire munonga, bishuuma omu bicweka by'omunda. Orikweganda aha murimo gwe ni murumuna w'orikucwekyereza. Eiziina rya Mukama n'omunaara gugumire, ohikiriire ku aguhungiramu, aguma ari buhooro. Eitungo ry'omutungi nirwo rurembo rwe oruhamire, kandi ni nk'orugo ruraingwa rw'amabaare orurikumurinda. Okwehimbisa kw'omutima gw'omuntu kukuratwa okucwekyerera, kwonka okwecureeza kukuratwa ekitiinisa. Ogarukamu atabandize kuhurira kyoreka obushema bwe n'okuhemuka. Omutima guhamire gugumya omuntu omu ndwara ye, kwonka oguhahaire n'oha owaakubaasa kugwemera? Omutima gw'omwerinzi gutunga okumanya, kandi okutu kw'omunyabwengye nikyo kwetenga. Ekiconco ky'omuntu kimuhaisa omwanya, kandi kimuhitsya omu maisho g'ab'ekitiinisa. Omu rubanja, obanja kutongana oshusha oti ebye nibyo bihikire, kwonka kitabaarizibwa ku aija, amwomesereza. Ente enywa emara empaka, kandi eramura ab'ekitiinisa abarikuhakana. Okugarukana n'ow'eishe-emwe ogwisiibwe kubi kugumire okukira okwata orurembo rw'amaani, kandi entongane nk'ezo zigumire okukira ebihongorezo by'ekigo. Ebiruga omu kanwa k'omuntu nibyo bimuhaazya, kandi omweru gw'eminwa ye nigwo gurimuhaazya. Orurimi rugira obushoboorozi bw'okwita n'obw'okukiza, n'abarukunda baryaheebwa ebi ruribareetera. Obwine omukazi w'okushwera aba abwine ekintu kirungi, kandi aba atungire omugisha ogurugire ahari Mukama. Omworo agamba naayeshengyereza munonga, kwonka omutungi amugarukisamu ekikabuko. Emikago mingi esheenya eka, kwonka habaho munywani w'omuntu okira owaanyina ou azairwe nawe.